Ih ndorm aengx taux naaiv daaih mborqv biouv. Yiem naaiv ih hnoi naaiv leiz-baaix faam benx 7 hlaax 29. Taux naaiv daaih maaih deix zungv mingh ndaangc mi'aqv loh. Maaih jauv mingh ndaangc mi'aqv. Yie mbuo taux yie mbuo lamh taux yie mbuo, yie zuov dauh daaih janx-doic. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax daaih maah. Yeah, now William tee off right now. Wow, nice drive, nice drive. Beautiful drive, beautiful. Today's Wednesday on 7/29, July 29, 26. Okay. Thank you so much.